Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, intay iba sa ti Ecclesiastes, Kapitulo 7, versikulo 21. Di mo ikaskaso ti amin asawan dagiti tattao. Taamangan no manggag mo ti adipon mo amang ilun-lunod kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mareng, addaman ladamagakan ka? Anya dayta? Nadamag ko lang amin daytoy kadagiti agi istorya dito lugar tayo. Kayat ko ang maamuan ti kinapudno. Anya aya dayta nadamag mo. Apay, pudno ka day ang makidenden na ni Roxanne iti boyfriend na. Nakadamagam iti dayta. Dita nga rod kantina. Dayta mo't ti pagtutungtungan da. Patpatyamot da kita. Ay, awan laam mo da nga aramidon no di ti pirjen da ti pada da tao. Ay, sapay ibagbagada a pamilya do gayam jay murutan na. Isumot gayam asaan ko na makitkita ni Roxanne nga agaw awid dito'y balayo. Oy, Meryl, lunch breaken. Tumakder ka ditan, tamapantamanganan. Kumikita man ang dagiti office mates ta di tabangir nga office, oh. Aywan, apay man nga tan. Agkit-kita daman siguro na iti ipulong da ka ni boss. Ay, dagita pa'y matikunam. Ay, apay dagita at tao. Awan samot maaramid daan na saya at itibiyag na. Hoy, ladies! Anyang itar alamidin nyo dita? Umay kayon! Tayin-tayon mga ni kantin. Saan kami amapan mangan ijay kantin? Wen, ijay kami laangan turo-turo amapan mangan. Taapay manen? Ay na! Isal sa lumina yung mananda kita pagbagiyo. Hey, pag-iistoryaan da kaming sa manan dagiti office mate kayo. Wen nga rod, kita-kitaan da kami kat. Hala, sumurot kay kidi kanya akon. Taibagak ti ibagbagada. Dakay pa'y laad doon ati makaamoy ti lunch ko itangal daw, ah? Sapay nangi na dito'y nangipanam kada kami a restaurant. Ay, Ala, saan na bale? Takasusweldo tayo mat idikalman. hoy, ayaban yung jing waiter a pogi. Ta-order tayon. O sige, ibagam nga rod kada kami dagiti ibagbaga dagiti office mates mi kada kami. O, nagkari ka nga ibagam amin kada kami. Kat isumat. Ibagak amin tapno maamuan yun. Naawa nanak itiganas nga trabaho. Gapo kadagiti nangag ko kini Ronald. Pudno nga ta amin dagi dyan nga imbagbagana. Day tamat nga ro ti pampanunuta. Agasam man, oray gayang pan nakaladla daw ta iti trabaho. Dakkel nga isyo kadakwada. Ay, sapay ka na yun nakamaladaw asumra. Kasanumat ngamin asaan ta amaladaw. Kat nagadayumat dya boarding ta dito'y office. Kan, kasta unay ti traffic no itibigan. Wen nang runa itan, tatartarimaanan da dya National Highway. Ay, isyo pa'y gayam kadakwada ti kinalukmag ta. Wen nga rod Angam, anya ko mga iti bibiyang dagita at tao no nalukmag ta. Pati pimples ko, pag-iistoryaan da. Katsyak nga'y, double chinak ka no. Makaparurod. Amin gayam, madlaw da. Ket tidakas na, dayta ti pag-iistoryaan da no kasta nga aguurnong da. Agawid aksan. Anya nga agawid asasawam? Kasla saan ako na makapagtrabaho. Gapo kadagiti nangag ko. Saan nakasumrak inton bigat? Agawid akman, tapno mailiw-liwag ko ti sakit tinakam ko. Kasano akmat nga'y? Inton sumarunukan ton nga agabsent. Umuna akpay, tani. Permi ti stress amarikrik-nak ita. Sumro pa yan ti migraine ko.
Nay, Roxanne, kalat kamot ang nagawid. Ay, makapa-stress ije trabaho nanang. Umayak man ang ginana. Paka-stressam kumakat agtugtugaw kayo lang mati dya opisina, yo. Pudnong agtugtugaw kami laang. Ngam kasla kami agaw-awit itinadagsen abato. Gapo kadagiti makapa-stress akatrabahuan mi, nanang. Sa bagay, nasaya at matkit dita nagawid ka. Tayo din na minsan, imay dito yung balay ni Antim Trining. Anya man ti may impadamag day ta at chismosa akabsat yu. Amom ka day, agdandan na kayo gaya man iti boyfriend mo nga ada asawa na. Anya? Ay unay mat day ta adamagan, nanang. Ay, iso ka nun ti damag dito yung lugar tayo. Pudno aya? Nanang, nabayagan ang nag-break kami kin ni Kenneth. Iso ka no asaan kan nga gaw-awid dito yung lugar tayo. Kat, agburbur di nga. Apay akas tanga iti bagbagada. Apay, pudno aya a pamilyado ni Kenneth. Iso nga rod anakiwin na swasakan kwa na, nanang. Tanaamwak nga addan pamilyana. Ay, unay matanda kita akaruba. Tila is-istoryaan da. Ay, amomatan anapalaw-lawan tayo kadagiti chismosa. Kunak numakaina na at tanagawid na. Ad-ad namit gayam ama istresak dito'y balay. Oh, Meryl. Apay nga absent di gayem mo, eh? Nagawid ngamin. Ay na, amom na niya tibagbaga dagiti office mates tayo at chismosa. Anya manan? Nag-date da kano ka ni Kenneth. Kenneth? Ay na, duwagayam ti anak day jay. Sa bali pa'y ababae di may isa. Kita man lang agpaiso ti chismisan niya. Apay, saan ka di apod ti imbaga? Ay na nabayagan anagsina da Kenneth kan Roxanne. Os? Apay nga ibagbaga da kita office mates ang nakita da ida nga agdi-date iti park. Ay, daytan ti jak mo. Nagsinublan da nga ta. Kat binagbaga akmat ni Roxanne aliklikan na dahi siya alalaki. Wah, see? Di mo pa unay am-am mo, jagayem mo. Kasi nuno may agreklamo ti asawa na. Maamwanan ang makirerelasyon ni Roxanne iti ada asawa na. Ubayak man makikapay, maring. Mabiit laang ta ibagakan ni Roxanne nga agtimpla. Nagawid ni Roxanne. Agsupliman kay din Ay, nasayaan mat, takasaritak man. Ay, Jack kaya dagiti bang mangag kong istoryaan di ta kantina, may papankan kwa na. Un tapno malawlawagan ti ame. Bumagasa ko mga agkape di ta kantina. May dinangag ko ti pagsasaritaan. Ti malikuda ko na, tamok at chismis manan dayjay. Ay, wen nga rod, uncle. Kung kumpurmimat nga istorya ti agwarwaras dito'y lugar tayo, manipod awanak. Kasla nga may niti may sa akayo, no ando ti bunga na. Kayat da abar sa akin. Agpuno ka man kanyak, anakan. Puno ka day, timang mangag ko ang maipapan iti dayjay a boyfriend mo. Saan na pudno day ta, uncle? Imbreak ko ni Kenneth, katawanan komunikasyon mi. Nasaya at matnukas ta. Asikan tinang liklik, iti pakadadaelan ti biyag mo. Diyak man amo. No apay akay kayat daklat ta nga iaramidan iti istorya. Kat diyak mat idaan anuan. Amom, Roxanne. Mabalin na maimpluensya ang ti panunot mo. Kadagiti mangmangag mo sayang guseng. Mabalin ang madadaal ti kinatao ma. Wanang kan. Mamati ak iti dayta. Iswati rumbang aramidem. Liklikam langan adenggan. Ado dagiti nasasaya at nabanag. Mabalin mo adenggan. Saan kat adagita ang makadadaal kan ka? Wanang kan. Kat agyaman ak iti dayta apang magbagayo kanya. Tinaskan. Awan ti madingar aramidem iti padam at tao. Bayam lang idang agistorya, kontrakan ka. Ay!
Si kakadiday ta, Roxanne. Ni, si ka talaga, Ronald. Siyak dito siyempre. Ay na, nagpapukis ka ngamin. In fairness, bagay mo ti Barbaro aherdo. Agyaman na. Ay, nagsapa ka asimrek. Tapno sa andak nga intrigaan dagiti office mate tayo. Sinapsapa kong tinagriing tapno oray traffic. Saan nakamala daw? That's my girl. Ala, agtrabaho akon. Tamang noad dan tumanunega nga ibaga dagiti daduma dit na. Okay. Kasla aglaladutak nga agtrabaho. Danda ni Jack pa yan kayat ti sumag. Taapay manan. Kasano? Saan lata sumardang dagiti office mates ta asumanao? Makaumadan. Ay na, saan ka ngamin nga agpa-apekto? Apay adanggam ngamin dagiti ibagpaganda. Saan kan nga apektado, friend? Kat no si kati kaaduan na nga intrigaan da. Saan itan, friend? Jack itulukan adadaulin ti asino man tinapintas ng estado ti panunot ko. Ha? Si kakadinday ta, Roxanne? Amom no anya ti rumbang adenggan ta? Dagiti napipintas abambanag. Dagiti positibo. Nagbasbasa kan samot ka dagiti articles Iso akas ta ka ita. Katun nasaysaya at laangan day ta. Ngamjay agdengag ka dagiti makapaliday nga istorya dagiti sabali. Isumat lagayam nagpapukis ka pa yan. Saanin nga atidog ti buok mo. Tapno saan da nga ibagbaga akas laak bakit. Kan? Nasapa ka pa yan asimra. Nagkunamat. Ni Ronald. Day tatim pasabat na kanyak itay simra ka. One friend. Simple lang ang mat. Maturo ka iti masapa. Tapno makariing ka mat iti nasapa. Sige man. Tuladak man mat day tangar aramidang. Tapno masapa akmat inton bigat. Mareng, nagawid gayam ni Roxanne. Wan, imay mat imiliw Nakita kayo kade? Adak, ijay kantina, idi nagkita kami. Iso ngamin, ti pag-iistoryaan da. Anya man ti isyo maipapankan kuhanan. Ay, jay nga rod pan nakiden nana. Ay, jak mo't ten nagdamag kan kuhana, taamok nga agap apura. Saan mo't ngamin apod no dayta ang maipadpadamag? Ay, una yun aya. Ay na, di mula mo. Apay, inal daw ay amakit-kitam ni Roxanne, tapno ammom dagiti aramidan na. Nasaya at ababae ni Roxanne. Patsyak amas pilyen na ti agaramid iti nasaya at ngam ti maday. Sa bagay, kas maobserbarak kat saan nga apektado ni Roxanne kadagita at chismis. Tay dilimbabas ije kantina. Nakaisampay anang payapay kada kami. Saan ka di arumbang akas ta ti reaksyon na? Ay kunak no umay na pagsasawan. Kan ipungot-pungot dagiti chismusa nga awan maaramidan na. Sana kasta ni Roxanne akaanakam. Ala, bayam dagita chismusa no kasta ti pakaragsakan da. Roxanne, apay ngay, nagadumat a paperworks nga intadakan ka nga aramidam. Wan nga ron. Kasano nga taamalpas ko dagito Feeling damat kat Wonder Woman ka. Ay nabay amon. O may kamankit dita pag tinulungan ta. Tulungan ka? Katun tamo kastoy matlaang ti aramidan dakin ka. Kat inton mapasamak day ta, tulungan kan tumot. Ay, wanan niya. Naskan lang agtinulong ta. Tapno mabibiit amalpas. Wan, ag-overtime tan. Wan O sige, rugyan tangarudan. Tultulungam gayam ni Roxanne alapasan ti trabaho na nga intadaken ko na. Wen takaasi mo tigayam ko no baybay aklatan.
Ay na, bye-bye amon nga ramiden na, ngagmay maisa. Taapay mo. Kano kakadakas na kita ibagbaganakin ka no nakatalikod ka? Ha? Kas kumaitian niya. Kwa kano, imot ka agayem. Ibagbaga na ti kasta. Ay na, kanayon si ka. Nabayagan nga kadwa kami. Nabayagan nga gayam kami. Ang kas talagayam ti ibagbaga na itiliklikod. Ay, bad friend day jay. Iso ano siya tisi ka, di mo tutulungan. Bayam amarigatan. Tanusan na amalpas day tatrabaho na. Ikatanda adagos. Saan ako nga overtime pa Roxanne? Ah? Ni, taapay. Di na kun kayat atulungan. Masapol ngamin nga agawid a kadagos. Sapay malmalpas tandagiti paperworks ko. Kabailam nga ilupas dayta. Kunak man, nulupasan ta. Sige, agawid ako. Ni, apay nga takal na at anagbaliw ti panunot ni Meryl. Anya tinapasamak kan ko na. Ay, kunak man no ag-overtime ka akadwam ni Roxanne. Agawid ako. Anya, naka-amiris ka. Usa rin nakalang daya babae. Wen nga rod, agyaman ak iti panang ibagam kanya ka. Di adan kadwa nga agawid. Bayam ni Roxanne, makaamo iti biyag na. Hello? Roxanne? Oh, Meryl. Tenga tirabi ka nga umawag. Api ngagsangsangit ka. Intaray mininanang mi iti ospital. Anya, kasanon. Sa anak pa sumrag itong bigahan. Mabali na si kapay lang ti mangilupas ka nagiti trabaho. Ay, katwa na. Sure. Di ka madanagan. Bantayam lata ni nanang mo. Si kamat lagayam ti makatulong kanya. Apay, adda ka di sa bali anam na maam. Kunak no matulungan nak ni Ronald. Ni Ronald? Ha? Ay na, friend. Kasla di mo amo ti ugali day dya abakla. Amom, nasaysaya at aliklikan talaangan ti makigayam kan kwa na. Tasaan anasaya at dagiti ibagbagana. Wen nga rod kayat na adadaulan ti panaggayam ta. Kaya't naadadaulan? Wen, istoryaan tukan ka, ito nagsubliak iti trabaho. Sige, friend. Urayak ti panagsublim. I started to cry. Ay, girls! Kumusta kayo, Busy kami ka ni Roxanne. Pudno data. O, kas makita mat. Nagado ti paperworks iti lamisaan ni. Ay na, ada ko maibaga kada kayo. Saan mo ko man asabidungan ti panunot mi? Naragsak kami ka ni Roxanne. Kat di min kayat adenggan no anyaman dagiti ibagam. Nagkikilljoy kayo? No negative data nga umay mo istoryaan. Bebe amon, ingkalaangan istoryaan ka dagiti office mate tayo ang mahilig amang perdi iti padada at tao. Panawan kay man lang yan? Ay. Kaya't na adadaulan ti panaggayam ta. Ang saan tamat nga itulok, friend? Una, friend, kita, amutan ti pudno nga ugali na. Liklikan adenggan dagiti dakes asasao. Tamakadadael iti nasayaat a panaglalangan. Liklikam met asarsaritaan ni kaarubam tapno naan nayas latta ti inkay panaglalangan. Mapagayam ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon.
Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.